Esta no vamos a quemar, ¿no? Este celular, mijito. ¿Ah? Hacia el celular, hacia el celular. Va a ser. Esteban se va a quemar el celular. Sí. Esteban pasa. Hola, estamos haciendo una foto Con nuestra abuelita, la abuelita bonita. No me saques fotos, yo estoy feita. Ay, ahí están grabando. Entonces estamos... Bueno, estamos grabando esto. Ya comenzaron, vean. Ahí No se van a está. quemar, hijos. No se van a quemar. Bueno, abuela. Están Uy. poniendo esto. Oh, madre, se está quemando. Se quemó un palo. No, se quemó un palo, no. Bueno, estamos en una casa, de nuestros abuelos, ¿no se van? Estamos haciendo un curso, no sé, un tutorial de una fogata sin, ¿cómo se llamaba? Leña, sin leña. Consigo un palito y ya queda la fogatita. Y fin. A ver. Bueno.